Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhir. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Amma ba'du. Ahuha syahr. Wa asalna lahu 'ainal qitr. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbi wa may yazigh minhum an amrina nuziquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakharna tegese naklukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rofa'no lafat rihun iku bitakdiri tafsirin lan medhirno lafat tafsirin. Jadi wali Sulaiman lan uga Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukno napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Nek qiraah kita rihah Wali Sulaimanar rihai. Hudu kang utawi perjalanan isuke rih, masih ruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati sanging isuk, utawi minal ghadwati sanging isuk sami ghadwa. Di makna sobahi lan maknane isuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge. Iku sahrun niku padha karo perjalanan saulam. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11, berarti pinten jam. Misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam. 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun saulan. Masih ruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Azab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal qitri ing napa iki? Tembagano ainal qitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis. Ora usah geni, ora usah air raksa, ora usah kimia niku pun. Lagu itu terang Sulaiman jatuh, bukan dukun. Soalnya ngono kok mujizat. Ain nuhasi tegese nuhas, napa? Tembaga. Fa'ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa'ujriyat mongko den lapokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bumine ayam kajaril ma kaya miline. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimari setengah sayang perkara utia kang den kei sapa Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enaknya di mana nih? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin? Sama mana jin? Apa kan jin? Pondong, apa jin itu? Kayak mana nih? Apa masuk buku? Apa gitu Pak? Jin. Oh, iya ya jin. Tak terang no ya, ben rodok pinter. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, simpel ini. Nanti ada ayat wa minasyayatini. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin.
Ya, gendas. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Qalbun, hati ini sampean bahasa Arab. Qalbun, qalbun maknanya apa? Hati. Qalbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge di qalbun. Napa? Di qalbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge di qalbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani qalbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini, atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan nggak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya, kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah, pas dosa ya lali pangeran, nah, pas nemu wangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan nggak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge qalbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon, tengokno ya. Buat ini penting tenang, dan sampai nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat apa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kekoro. Maksudnya misalnya pemiduannya apa turunannya wis ngono ae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca pemisanan? Apa demenane orang wae kok ono. Ora tau akad nikah wae apa setan mbek jin hubungannya? Apa? Karo to kan? Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat diarani setan mergo duraka ning pengira. Manusa lah nak duraka jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadza jika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku sayatinal insi wal jin. Cek setan manusa, cek setan. Jadi PKI ku yo setan. Tuwino sing nyekso wong Islam yo setan. Kayane ngaji di bodonan yo setan. Atau lagomo iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kimni auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmi, napa? Kayak asu itu, sing darane asu iki. Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo. Sehingga kerwono akal asu gitu. Nah, itu risiko disiplin lughat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah, Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih, nak juga nggih Dajjal hadil ummah. Jadi sih Dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Nah, ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua, ada yang namanya ghalabat alihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, ya, riskan rubah. Kayak ini loh, Rai ini Mustafa bahasa Arab loh, enggak Rai loh jasa, wajah kan? Barang yang ngarepmu jenenge, ya wajah. Melani walikul liwijatun wa mual, dianggap barang yang ngarep. Ya jenenge wajah, menane adep-adepan jenenge muwajah rai yo wajah, barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kena atar dubur yo. Apa kata-kata jane wis dubur. Bandingane kubul ya. Lho boten. Biasa cara pausi. Apa sih?
Aku piye ya ora iso. Yo mergo go guri, mlane darani dubur. Ya anak barangnya wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan fakul dubura kulli sholatin. Terus lawan iki kok fauzi mau. Iya. Iya. Lah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat apa koyo maknane kok. Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 gitu. Walau annana itu terus. Walau annana nazzalna terus wa kallamuhum wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyu'minu. Maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngepel tau gue? Ya itu Pak. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan, disebut apa? Makanya orang gila disebut majnun, karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin, karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Dan disebut falamma jannah alaihi lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Jannah alaihi lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu apa? Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasi yang tukang rusak dunia. Lah itu kok iso mlebu ning kono. Angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Sigoten tapi adalah agama ya. Gayane khusuk tapi ngetel agama ya setan. Iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Jika Nabi tahu ditamoni wong kafir, wonge cerdas. Mat, nah ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nek Nabi kan tiange lugu saya, Allah. Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha saya tidak lihat cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Liali saya sikile mangkat sitok. Diangkat begitu nah. Gak angkat sitok bisa. Yo ora iso goblok. Ngono dari balam merah langit sing angkat sikil loro bareng ora iso. Wah, sama ada kue itu setan, itu disebut wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar alihkan agama sehingga dan agama iki kacau, mau saking pinter-pinteran silat nopo tidak. Kayak presiden nak prihatin. Jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi terasa prihatin terus, gak dijawab, aneh itu bingung. Bener sing darani bingung mau prihatin. Misalnya presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, yuk rembukan. Jadi sing seneng, dari sing gedeng. Jadi ini sing digaji untuk fasilitas saja bukan barang-barang itu bingung yuk. Bener tuh. Bener sih. Lari mati omongan bisa diolah.
Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansur. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa. Nasa mansur itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi semua. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar, parane Yahudi. Delok wong sing mbok ngerti. Hukum kok digodakan iki mergo dekne bingung. Yo khillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Jadi masalah napa? Nasama. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa nasama. Jadi kita sejarah. Ya mereka mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudhi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansur itu begini. Ingkido umuddatil ibadah. Nasa mansur adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansur apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Sesuatu saat orang didulang. Terus kendaraan, wong tuane gak konsisten, bisa didulang kok saiki ora, wis tuwa aja didulang. Nah, begitu juga nasa mansur. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe olah. Dulu Nabi kan sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kan sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kalau kamu nganggap nasa mansur itu begini, nasa mansur itu dari Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng jangan ngerti nek itu salah terus dirubah. Lah itu sing dicekokkan di orang-orang sahabat yang lemah sehingga jadi gemur. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatan makana ayat terus dikai jumlah mutaridah wa wa a'lamu bima yunasil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi itu napa? Gaya ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah. Nah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansur begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak buat nasa mansur adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu masalah. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah personeng azali, nak kita akan mengalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajarnya nasa mansur apa angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang sebagai modal loh. Barang ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Tak cilik ya normalnya cilik digandeng. Barang tua. Buat no sorok no. Tua kok Jawa. Gandeng. Itu nasa mansur apa normal? Normal. Nah, kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansur. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansur dari ini Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan. Sehingga sering melakukan posisi hukum. Jadi terus dadekno saya qul sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatil lati kanu napa? Hasil bon dua kali ini malah. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turunnya iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga ke sini. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya. Setan. Itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknanya apa? Manusia, mana kena ni auzubillah minasyaitonir rajim, jadi saya dengan auzubillah min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane kan Nabi tahu marah itu ngokuwe, nak bisperso nak kelakuan ngene iki
Ke diwari auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan nek jadi saya bisa to kok saken kan. Kromosone padha kok. Tidak mikir, wah ini waduh tidak wiridan, Mustafa itu seneng. Tidak wiridan, untuk suarga seneng. Tidak mikir mau ada tempat. Apa? Jin setan itu sahabitas gak? Cara gini kok. Itu orang nak benteng. Gak misalnya jin Aladin, sampai iblis itu ponaan, atau kuminduan, atau misalnya. Jin kita kenal, ini TV-TV. Mau setan sama iblis. Iblis setan tuh tuh. Kowe kok ora ono iblis. Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak bensaman konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Lan disebut syayatinal insi minal jinnati. Mantap. Lumayan Pak, jadi ahli tafsir Nah, bisa ulang bisa neng alim gak kondang ya. Ora ono Kang, kula nu atian tenan. Saya sampean ra bakatlah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sebelah kiri ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bukan bodoni wae kula. Ya, jin apa berarti lagi? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Nah, yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi namane kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ke. Mergo ati manane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falam majanna alaihi lailu ra'a kaukab. Wong edan jenenge Majnun pemasturul akli. Bocah sing jenenge kandungan jenenge jani mergo ra ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong ya. Yes, kalau menikah standar rasa ruang sendiri. Sobat, menyambung pengaruh. Ini kasus no, pelecehan. Ya, ini pencemaran nama baik. Satu kasus no, pengacara punya. Satu kasus no. Ya perubahan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede aja. Ketemu Mustafa soleh. Kayak sholat pun sewu, kayak Mustafa pisan, gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin, man utai wong, ya malu kang nglakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, ya aja ning Sleman awas kena. Mantap kok, darani jare sabak itu. Wono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman itu Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasek-pasek wong Sleman. Lan turun Nabi Sulaiman suga. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune kok kakean wong takok. Kakean wong takok. Akhire duwe bukune. Tarik delok. Ampe ngamuk ya wong mereka ora ngamuk sing nemene. Ya Allah ya Allah. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ono suci. Ono nabi sinten? Sulaiman. Jadi sampai wong ning ki ono sapa? Terus Bilqis iki Ratu Bogor. Ono bos. Ngono nganggur nganti ngono. Cukuman kang percaya ngono sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku ora akten yakin wong Palestina.
Aneh-aneh. Nah, dari kancaku nih, kok kalau di konco capek, cangkemnya. Kan dari Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku akeh wong kudo. Waktu Nabi seneng pornografi. Dari karyane kan ning ndi? Belum tahu percaya, langsung berono itu jelas kok. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Nih, bukan so aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Gendong. Saya coba percaya, mau yakin Nabi Sulaiman mungkin Palestina. Nabi Dawud yang kono, sebuah bangsa wong Palestina. Wong-wongnya yang ganteng rada biasa yo, pokoknya ketara. Ngono. Kok yo ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman itu berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Tapi terbang kok Masjid Haram. Sleman. Kowe rido ta, ayo sampe ngaji aku. Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj. Sembrono kok. Efeknya udah video. Sembrono, maksudnya ngelamun juga ngelamun cocok kan teman-teman. Efeknya udah video. Lagi ini orang mikir waktu galeng ini, macam uang nak ralim orang mikir. Kalau nanti diprotes dia, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takut fikih, kita takut medis, tak takut. Bon takut fikih, itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sang laki jadi wedok, nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok, jaga pondok lanang, tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan, apa tetap lagi? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus head? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara godaan setan fala yughayirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan asli. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan wujo. Kok percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gede ya tetap ambek wong wedok. Mungkin aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang kok wedok. Kan panjang. Lalu kulo ora cocok, mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuannya Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib. Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedok. Nah, karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jimbotnya tetap tukul darah dan jawab ya. Kira-kira tukul. Senang ngasih. Artinya sistem tubuhnya agak menerima. Tukul maksudnya. Terus rawak kasih itu tetap jawab orang. Jawab sih. Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan tidak bisa. Selain ditolak syarat juga ditolak sistem medis. Medis itu paling sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Jadi kira-kira tak udah praktik ganti kelamin. Aku tetap juga itu kalau mas. Itu kalau gitu.
Ya saiki misale walian, cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Roh kidul mlayu ta ora? Ora. Makanya Imam Syafi'i tes ilmu fikih itu al-fiqh wa ilmu itu ada dua, fikih dan begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh jadi imam salat ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takon. Misalnya tengah-tengah imam itu head, gue sing nyiapno solusine. Enggak tahu, nih cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok jadi imam, wis makmume rukun bahaya, gak makmume rukun misalnya. Makmume mustofa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah sholat gue duwe solusi, enggak punya. Ini kan repot kabeh. Dia betul. Terus lalu solusinya apa? Mereka enggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jadi wong wedok. Makanya sini mami wong lanang ae, sing gak batal ning tengah sholat karena enggak perlu apa? Enggak perlu head. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing mami khusus wong wedok sing wis ora head. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok boleh gender sing wis sepuh. Boyo mikir. Ngan kula mboten seneng fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh sama majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang oleh dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu burak-burak roh, mangane bergantung Sri. Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat to. Wedi. Nah, sahabat itu burak elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja boso wedok. Mergo ling kita isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale sapame kon nikah masih ganteng yo tetep mikir mungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah itu dulu atasane mesti. Wong normal iki bayangno wong normal iki ora normal. Jadi kuno, repot bang soal ilmu ini gue sering. Kalau kalian ngali, Imam Syafi'i pernah ditanya ilmu itu apa? Al ilmu ilmani, al fiqhu wattib. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus. Inus apa? Apa kan? Terus ahli apa kan? Barangnya malah kenapa? Nah ini terus berarti pinter. Mau ngetes tok, bahwa bapak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus satu sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham belum? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Berprotes. Saya yakin jawab Nabi Sulaiman yang putih. Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina dia Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nah, Ratu Saba ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Saba ning di Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa min al-jinni setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man dene dhewe ning ngarepe Sulaiman bin Rabbi lan izin pangerane Sulaiman abi abri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong Yazid iku mengo sapa man apa mlenco sapa man ayak dil dikese mlenco sapa man minhum saking para jin an amrina saking perintah ingsun perintah lagu bitoati lagu maring man bitoati lan taat ning Sulaiman hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku yaiku tak kon nurut sinten Sulaiman nudibku mongko ngicipno ingsun bu ing jin sing yak malu jin sing Yazid mau sing mengo
min ada bisa iri saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat. Wakilan didhawuhna fid dunya ing dalem dunya bi ayat ribal. Gambar rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar. Durbatan kelawan pukulan takhribu kang iso ngobong apa durbahu ing jin. Jin sing yazid min kuman amin. Dijelase ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman dia namung iman. Tapi saat ini era modern tambah iman deh. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya malu nak padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman, mak ing apa wae sak kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak. Min mahariba saing gawe pira-pira gedung, abniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Wis atu kang iso den unggahi apa ilera maring abnia bidurjen kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan, di pekerjaan kon gawe omah napa? Tingkat. Orang. Ya ora bayar wae deh. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR. Penak. Wa tamatila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsal, indela fatamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo sing sabar-sabar perkara. Masalta kang gawe kembaran sira ing sek bisa enitan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wajidatin sangka wes apa sing kaca waru khomin dan sangka batu ruham batu-batu walam. Tawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman haram di syariatin dalam syariat Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone iki. Borobudur. Ikhlas boten borobudur. Wajifane nan gawe sifat, gawe nampan. Jab ucap natin, gawe nampan sing kal jawabi kang kaya telogo, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam. Budi. Jab ujabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya dijawabi jabiyah khaudun niku telogo. Apa kabirun kang gede ya tamu kang kumpul ala jabnali ing atase nampani Sulaiman sapa al-Furadulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa al-Furadulin ya tangi jafna. Dadi nampane kena wong mangan wong 1000. Suatu duren gawe pira-pira kendel rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep gede kudur pokok aku te pira-pira cagak. La tata haropo ora iso obah apa kudur ana mangkine tangi pira-pira gon-gone kudur. Dadi menape masak kowe ku dile ku dhuwur wis diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga, wis pokoke repot. Wis kira ora duwe wis repot kabeh. Dikapani ana nyaman. Iki satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000, pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu 99 mas 100. Iya 100. Terus Sulaiman berapa? Itu 100 saja. Bujuni Sulaiman. Terkenal berapa? Bujuni Sulaiman berapa? Terkenal bujuni. Berapa? 1000. 1000 betul atas. 1000. Kalau nanti cerita tentang Ruben bujuni 1000, ketemu 3 tahun pisan. Gitu nih. Nak sedina pisan kan kalau ngatus swida tahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah sabuk bayang dong. Tapi lumayan bu khayal-khayalan, bojomu sita dadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina itu yang kerajaan Cina itu beberapa ribu. Ngeri kan mesti. Sambut bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, ikmal nglakoni sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kumi sira kabeh. Wa qul lan iku sikit banget men ibadi sang berapa kaul ingsun asyakuru sing akeh siku. Nah kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Manane syakur ala amilu dikse kang nglakoni kita atik lan sang sing syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena musmansane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatise mati sapa Sulaiman wa makatalan menang sapa Sulaiman. Kok iman haling ngadeg ala asal ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin belum kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni, ngadeg ambek pegangan apa?
tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat. Jadi kapundhut tetap ngadeg. Nah, kowe mati ya blak. So akernya. Kok iman hale ngadeg ala so ngatasé tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu ta khali uta jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin dimatikan matine Sulaiman. Dadi setahun itu full 24 jam kerja. Mergo nyangkone cek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya mulai iki ora. Mulai cara mikir ngono jin mergo ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngatek. Nganti piro? Tahu. Hatta akalat sing mangan apa al-ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa qarra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kabundut, maitan hale kabundut. Jadi dalam masa nopo setahun. Pangeran kepengin buli jin, sehingga ngerti barang kowe. Madalah ora iso nunjukno gum, madalah ora nunjukno gum ing para jin alam mauti ing atase matine Sulaiman, apa ilada gadul ardi kecuali hewan melatani bumi. Soalnya nak roki guna mana nabo, rayap. Utai lafad dabatul ardi. Manane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Manane dirayapi apa khosabatu kulit. Apa jenis kayu bibina lil maf'ul. Manane akalat tegese mangan ha ing napa ning jenis khosabah apa al ardo apa napa? Oh manane rayap. Oh teter wis potong. Apa kan? Raya, gak liane raya apa? Nah, sini gede kayu tu, apa mas? Cakar apa? Apa raya? Ispoy bangsa itu kan? Ispoy bangsa itu. Tak perlu kang mangan apa dabatul ardi min saatahu eng tongkate Sulaiman. Diam jiwatar kibi alifin min saatah. Nah kira kita ngambil hamzah apa? Min saatah. Asal tegese tongkate Sulaiman. Di anak krono saat temne asal yunsa. Digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak mesti digawe napa diding-diding ya digawe giring wa ijaru lan digawe nglarang apa biasa aja mengkono misale perintah aja nganggo tongkat perintah ngongkon nganggo tongkat kaya iki lho tongkat komando lho niku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sih dadi nek didelok dunya iki ora rubah saiki misale Panga Polri Kapolri nganggo napa tongkat dadi kunane kuno iku ben gaya iki nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa dunia kurang rubah, pancet, pola-polanya ya kan. Falam makorro, ya disek Sulaiman bujurnya agak, saya ini kepinginnya agak tapi rakyat sampean, tapi ya bodoh, gaya-gayanya ya cek bodoh, mau sampean berak kesampean. Falam makorro mongko semangsa ning guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak safal fisika bukalar ngeti para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatune anahu. Saat temne para jin lawan lamun ngerti sapa para jin alwifa ing barang wae. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara apa kang gaib peman sing para jin min mati Sulaiman sing matine Sulaiman. Malah bisu mongko ra manggon sapa jin bila ada ing dalam soal ini kang mungkinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lalu ngerti para jin. Idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Jadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Barang Nabi Sulaiman wis kabundut guling jin getut. Wah, semane. Tarewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu gaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ro. Iku jenenge tabayyana bil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labisu fil adzabil muhin. Jare ro barang gaib jebule ora ro. Khilafah doni mahali berbeda ni kongkone para jin ilmu ghaib yang ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kauluhu ngene. Niku pun titik ni. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bisa bima. Lan ngitung perkara akal ingkang mangan ku ing ma apa ala rogo tuwa. Apa jenenge ini? Teter utawi napa? Rayap. Minal asal sangking tongkat, gada mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing dina walelatan masalah. Jadi wong dhisik ya seneng ngaji. Jadi bareng Sulaiman guling tongkat entek terus dijajal sedina iku mangan tek sepiro.
Lah iku diitung pas tak hitung itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung itu. Nah, ini kalau bagi cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita Sulaiman niku anaknya Nabi Dawud. Gimana nih? Sulaiman itu bin Dawud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud itu untuk kerajaan lewat kompetisi. Terus dia nu ono raja dolim, ini Jalut. Jalut niku raja dolim, walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud dari kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita Sulaiman iki wis ben sinten? Dawud. Iku ngono tenan. Terus pangeran ini mboten gadah adat. Niki nanti kalau terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran ini mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kalau balen ngene. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum itu oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu itu biasanya ora autentik. Mau nuruti dige gampang. Mane kaya tak hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada dige gampang, meneh wong kusuk. Bahaya. Mergo dige gampang. Padahal hukumnya Allah itu detail, napa? Ini rumah tenang. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma. Ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kebro kali ini malah ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabar Eskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi Sulaiman. Mulane ngaji bener. Lha ya mau misale kok tongkat komando iku ternyata dicek Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saya terus. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamna Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita Ibyahkumani fil harfi idna fasad fi honamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamna Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusuk tok. Saking khusuke senengane wiridan. Nek wiridan manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasane wong nak terlalu khusuk religi nak ning hukum ra pati iso. Sulaiman ora pati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Kubron, kakak beradik sama-sama perempuan, dia anak cilik. Tidak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita anak itu dipangan serigala. Ya nak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Rukin ciliknya kan padha imute. Bareng tua besok, sitok kriting, sitok juga. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa ambek Rukin ciliknya kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cilik mesti. Dia lagi lahir, Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok itu hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik itu Suhro. Matur Nabi Dawud. Makan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku kayak non kok repot toh. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Ini bu diputus menang pulau Suhro. Muga aku hakimnya ramu dari Sulaiman. Muga aku hakimnya ramu. Dan Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nak ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara itu dari banding. Iku penguasa Arab lah. Tapi sunah ya bulat rambut ada. Kumpul surau pangeran. Aku ora tau nyingkat lho. Dari masih wong do nyingkat pengangguran tapi aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong mergo ana wong. Dibaleni. Warung dibaleni Sulaiman nggo peso, ngene jadab yo nggo pedang. HP mutusno nggih pedang.
Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubro nangis nangis. Enggak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang, pas anak itu dibagi loro tenang. Wakai nangis jerit-jerit. Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbak. Iki jelas kambuh. Wong anak wis sudah kok tenang ini agak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis itu jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Dan artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dia hakikat sing ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Lah sing kakake istri. Bahkan sang istri saya wis tak kena adikku. Butuhe dekne ku anake ramah. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakak. Semenjak itu Papa Abnaha Sulaiman dalam ketentuan hukum pinter-pinter. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi ora kudu kiai. Kowe iku ono wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa, rontok wong iki rontok yo. Oh, bapakane rada edan. Dia tak depresi, ora rontok. Ayu. Kok sameten. Meten tapi jauh itu ya rada wah, repot nah. Meten terus. Singkat cerita barang meten itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti lah. Wong diperkosa tiang 4 minggu, dan itu tokoh di kampung saya. Jelok beda-beda. Barang dijelok orang ajar Pak. Buatan itu meten paling diperkosa sulit ya, diperkosa asu. Asu anjing. Napa? Ya wis ngono tok. Ya wis ana berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar. Marang Nabi Sulaiman kru. Apa bapak keputusannya? Dia pun dari semula asu dia Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia balenin. Benar Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok sitok. Pertama, contohnya Mustafa kok ayo Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane iki. Ya, dijelikno nek, gak dibalekno ning wong. Sitokne kok. Abang. Warang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semeniping ora roh, pokoke akhire iku papat. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Sing papat apa? Ora, tahu nih mulai. Ora ya sebuah putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi Jawa. Wah, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi, bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu Nabi Daud percaya, sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gaji Pak. Dene ra ro Nabi Sulaiman dibully di garap. Stop. Mau yang kuning abang. Oh, sudah. Lorek itu. Ya, uning-uning mulu dan semua. Wes, bareng kita terus lagi disidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Golok Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Semuni ngene. Kulo nanya kok nak pertanyaan iki. Jadi kan cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang saya maksud Pak Hamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ono wong atau metu kok kamar sama itikaf ning masjid itu takut hukum yang belum ya takut hukum be ulama sing mutolaah terus mergo iku bidange ojo kok men ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas menjadi tukang mikir tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa hukum timbang ahli ibadah ya ibadah ya wong saleh tapi ojo takoki hukum makanya masyhur Ahmad bin Hanbal itu apal hadis itu nak imot onto itu ora kuat, saking hari. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Padang nyucuk Nabi Muhammad. Putrine gak terima, ning ngono wedok gak terima.
Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok. Mucuk be wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang omahe Imam Ahmad. Mangkal. Diincep. Wong lu diatur Imam Syafi'i. Dekne roh abai tak bisa salat Eropa. Bisa Imam Syafi'i. Kan bar salat Isya terus wudu terus turun. Disediani banyu yen ana jeding dadi bisa anggere ana saleh pertama disediani banyu sabak ben kota aja. Gak cukup. Didelok iku mung kamar aku ning ruang tamu disungguh ning kursi meneng mlebune ning kamar nggone ning metu ora salat terus turu. Wah, iso gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok dicuk kula ngintik kudu mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok cucuk wae. Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Ndak ngono tenan guru punya kan Imam Ahmad tuh. Ya gak wani kan nginten guru deh tak tajud ngono. Akhirnya si Imam Syafi'i ditakoki, jadi kalau tamu ditakoki, akhbarat nih binti anaka kada wakada dari putriku dengan ini, iya. Aku itu di pertanyaan pakai swidak dan tak orang lagi ketemu selawi, lalu aku metu terus keturun. Akhirnya terus masyhur amal itu, soalnya namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong. Kalau cerita setan itu ono wong sholat ning masjid. Ibu setan tiba. Ono wong alim pinggir itu dikipasi setan turu terus. Setan itu ditakoki ame malaikat tak lho kok. Dadi setan dan malaikat itu kadang diskusi. Lho kok aneh. Kowe ra godho sing sholat kok godho sing turu. Ben sing sholat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot. Dadi setan itu digodho sing turu. Mergo sing sholat itu salah. Artinya nak salah sebenarnya ibadah salah rapi tanpa pengeran. Nah kita ngikut bener sing salah. Mulane ben tetep. Mulane kita ora turu dadi gaya wong alim, paham. Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara wae. Jadi hukum itu ben. Nabi Dawud itu masya Allah khusyuk kok. Dia nak wis salat iku nganti suket riyen kan boten terkeram. Suket iku iso tutul. Paloe Nabi sampeyan khusyuk. Nak nangis nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau kamar. Tapi dia nak masalah hukum lu cerdas. Mulai disebut fafah amna Sulaiman. Bak hukumnya itu pinter Sulaiman. Ya mau dia nak hukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi mesin Nabi itu. Dua kek cara wong. Saya melani ben, melani wong itu tak ben di father di kelebihan apa? Tak kok hukum yang wong alim, coba wong khusus ora karu-karuan tak kok. Lah itu seperti bagian yang bapak menolak. Bodoh anak. Sembrono kamu cara Quran didakari itu kabeh. Sayang sembrono. Makanya I'anatul Talibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita. Dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah? Jadi bedanya wong alim fasik sampai wong bodoh ahli. Sing kita jawab, apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing kita jawab, ora sampai wong alim fasik lah wis bulet Pak. Sehingga cerita sing bodoh diparani, pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid, pemujine wong loro mang sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, ya fulan ini uhibbu, aku senengku, aku ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku itu pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud, bebas tak rindan. Wah nuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau sholat. Mergo dibodohi wong loro. Wong sing beda bela wong alim bener aku tok wong bodoh. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel, padahal wis ora ana napa? Wah, bodoh iki kok ngandel. Terus ora sholat ana to. Bari kowe saiki tes nah, marani wong alim pas mabuk ning masjid. Wis mabuk iki ning masjid. Ngambek tembok ya fulan ana roh buka aku pangeran. Mbok yo istahimin mbok yo isin mbak aku kok amen Pak. Maksiat wae. Aku iki pangeran. Wong kok amen maksiat mbok yo isin mbak. Mek pegang. Ya fulan kok limu kal ana roh bae fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok. Untung ora ketok. Artinya, wis mabur wis eling, nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kami slihi, seun pangeran mukhalafatun. Pangeran kok koyo ora murah mungkin. Pangeran ora ana kembarane, cepet dah.
Lho bener toh wong alim mabuk wae cek waras. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku cek ambek wong alim. Tapi kira sampai dibanding ini mau cerita rasa tersinggung biasa wae, cawe itu tersinggungan pak biasa. Mulane Allah ngendikan senajan Nabi Dawud wa khusyuk tetap masalah ilmu di bener sinten. Kemudian Sulaiman tentu udah pas. Jadi kita sepakat Sulaiman udah pas. Tapi api Nabi Dawud sidang ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya bang. Masa anak dibelah kok tenang-tenang lah. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Sulaiman, ya berarti hadil ibu. Ini berarti yang benar yang baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebenarnya fahamna kan apa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku. Senangnya jagungan be miskin, masyhur tentang Indonesia. Terus beliau ngendikan begini, miskin non yujalisu miskina. Ayatnya bodoh marate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya. Ini udah ini niru Abai. Abai zaman jadi rojo itu tukang adol kukusan. Jadi kerajinan mulai kukusan, dandang, ada nopo beras, niku riyen. Khusus niku Nabi Dawud itu kerjanya saking ngayam dan yang didadekno guna, didadekno sing napeni beras, tampah. Jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia nggak pernah makan ilah mingkas dia kecuali hasil karyanya sendiri. Mana yang Nabi Abdul To'am Dawud karena layak ulu ilah mingkas bino. Ya, Sulaiman Yunus. Kue suka wala. Karena Nabi itu beda, orang biasa beda. Sekaya itu, makannya itu. Lalu nanti misalnya kok guna era kayu atau kukusan era kayu, era mana? Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun bijali sumiskina. Ayo podo-podo melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng, asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Karena sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digerogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Secara pondok Buktanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Buktanasar itu Raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil orang-orang Babylon. Jika bila Harut dan makanya Irak Babylon itu kota yang malkun, kota yang hilang. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus dirasa Saddam Hussein sampai sekarang Irak tidak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti. Jadi singalang pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah jadi lalu sidina fil ardi maroten mabana ibadalana uli baksin sadidin itu adalah orang apa? Babylon. Jadi dia Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosanya kedirian era Rasulullah nate mateni Sayyidina Hussein. Era Nabi Rian itu nate meruntuhkan apa? Baitul Maqdis pada suhila alat dia karena wadam mampulah satu. Zaman roh sejarah. Tapi sementing kalau belajar saking Sulaiman, ada kecerdasan, fahamna Sulaiman. Tapi Allah tetap pengiran. Mari kita adab. Wa kullan atayna hukma wa ilma. Ewa semono Daud be Sulaiman yo padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter itu Sulaiman. Tapi Nabi Daud tak ramah Nabi Daud. Mana Allah terus nama Daud jadi bala yusabbihna matok. Tapi kelebihannya Nabi Dawud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nah, Sulaiman orang biasa wae, orang zaman kan gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih napa? Detail. Mane wong alim ning dinggon dirapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya rasa saling hasud ya semua pangeran bersama. Nak takok hukum ya wong alim. Nak pilkada ya takok wong alim. Jenenge rapati mandi.
Paham ya? Jadi kabeh likul lima min rijal wa likul rijalin apa? Maqam. Mun terusno. Falamma tabayyanatil jin falamma farra tabayyanatil jin wa allahu kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adzabil muhin. Lakot kana teman-teman ana iku Isabain kedue kota Sabak disorbi kelawan tanten Isabain wa adamihi lan ora anane sorbi Isabak. Nah kira kita no Isabain. Lakot kana Isabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin Isabak. Qabilatun uta lafaz Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiat dan arani apa kota Sabak bismi jadin kelan nama mbah lalu kedhe wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab kaum Sleman jelas wong di Arab. Muawir. Kowe Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masa kini ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Jadi nak Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman niku riyen jajah Yaman, nalono ratu napa? Bilqis. Jelas yo, ke Palestina, nalono Yaman, diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Alhamdulillah to ini. Awas rubah-rubahnya. Apa ayat dalat tentang nunjukna ala kudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah ta'ala. Rupane ngene jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafat yamin wa siman lafat siman. Badalun utai lafat jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa ngendi berarti kidul. Simal ngendi nek cara salah kidul. Kono ngendi? Wetan. Sing kidul. Hah? Lagu madhep ndi? Madhep ngetan. Simal itu berarti utara. Ya, apa selatan? Mboten nak teng elu falak iku Simali Janubi. Simali itu sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan be kulon yo relatif. An yamini niki melane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Jurangi ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim wakilan tindawono lagum kedhe wong akeh wong ngene kulo mangan sira kabeh miris sira bikum sang rezeki pangeran sira kabeh waskuru lan nyukurane sira kabeh lagu maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kumi sira kabeh minan nikmati sang nikmat fi ardi Sabak ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak itu negara yang saya kira wong politikus nggak dalil legal datun toyib itu korburu kanti kesalahan rumah agar politikus cerita Indonesia akan menjadi baldatun toyib itu walaupun ngobrol kok enak kemudian Nabi Sulaiman orang Sulaiman tapi gak gampang kayak apa baldatun toyib itu walaupun ini kalau wajah kita sampean takik, awas kena percaya teori sing macam-macam. Kalau wajah mau ben takik. Sumiat bisbi jadin nagum bahwa Sabak bin Yasud bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma Sabak ardun awi imra'atan qala laysa fi ardin wala imra'atin walakinahu rajulun wala sa'asron minal arab. Fataya mana minhum sittatun esa kanu Yaman. Wa tasama minhum arba'atun esa kanu Syam. Fa'amal ladina tasamu falakum wa judam wa ghussan wa amilu wa amal ladina ta'amunu fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anwar faqala rasulullah ya rasulullah ma anwar qal alladina wal maksud mengal kisah itiadu abil malam pamata intinya gini bahwa Yaman itu bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar selain berdasar empirik ada berdasar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis itu bergelar baldatun thayyibatun. Utai Yaman zaman itu loh. Soal saiki tukaran macam-macam wae zaman itu Yaman itu berstatus baldatun iku negara thayyibatun kan bersih. Lesa ora ana iku biya ing dalem balta apa sibatun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa betul. Bumi sing ora iso ditanduri ya. Napa? Bumusin, utawa bumi tandus. Wala baudotun ora ana nyamuk, wala jubabatun ora ana laler, wala berusun sebangsa itu.
nyamuk bawa apa lemut terus bawa bangsa wala akrabun ana kala jengking wala hayatun ora ana ula wa yamuru lan liwat sapa algharibu wong sing asing dia ing dalam Yaman wa fisyabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo fayamu mongko mati apa kumal dadi kowe nak tumanen mara Yaman iku balik wis resik paham saking sterile udara napa Yaman litibi hawa iya krana napa baguse udarane napa Yaman wis ora ngono tok wis negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warobun warobun wa Allah lan Allah sing mengerani Yaman robun pangeran gofurun kang akeh napa nyepurane terus kula nginjang mboten ngaos tafsir tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa nasaihul napa ibad subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi